1363 wuov pin sou, Haa^mbaa^gukc ninh nyei zaang, da'nyeic zaang, da'yietv yiemc. Yie oix souv jienv siouv gaengh nyei dorngx yiem laauh gu'nguaaic mangc, mangc gaax Ziouv oix gorngv haaix nyungc mbuox yie. Yie yaac oix zuqc hnangv haaix nor dau maiv naaiv deix ngopv nyei waac. Mbienv zoux bung oc. Nor dauh Ziouv dau Haa^mbaa^gukc. Da'nyeic yiemc. Ziouv hnangv naaiv dau yie, Zorqv naaiv deix laauc yaangh nyei sic fiev jienv mengh nyei yiem la'bieiv-benv bun tiuv nyei mienh, bun tiux nyei mienh hec duqv doqc. Da'faam yiemc. Weic zuqc naaiv deix laauc yaangh nyei sic corc zuov taux dingc ziangx nyei ziangh hoc cuotv daaih cingx cuotv, cingx daaih cuotv. Wuov deix ziangh hoc oix siepv-siepv nyei taux, yaac za'gengh zien nyei. Se gorngv buatc ngaih nor, oix zuqc zuov taux cuotv. Ninh ndongc haaix zungv oix cuotv daaih yaac maiv zaih jiex ndaangc. Mangc maah! Hnyouv maiv zingx nyei mienh zungv maiv duqv ziangh, mv baac caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh weic ninh sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Maiv daan mbuoqc naaiv, ziangh zinh zoih nduov mienh zoux dorngc, zoux maux nyei mienh hnyouv maiv lungh hluotv, maiv hiuv duqv sekv. Ninh mauv ga'naaiv nyei hnyouv hlo hnangv baamh, hnangv yiem gen beiv hnangv zuqc daic nyei qaqv, yietc liuz maiv haih beuv. Ninh siou maanc guoqv mienh daaih weic ninh ganh, yaac zorqv maanc fingx mienh gapv zunv benx ninh nyei buonc. Orqv mienh oix zuqc kouv. Naaiv deix guoqv nyei mienh oix saauc yaiv aengx huotv dongh hingh ninh mbuo wuov deix maiv zeiz. Ninh mbuo gorngv, Siou ga'naaiv camv-camv nyei, yaac maiv zeiz ganh nyei ga'naaiv. Wuov nyungc mienh oix zuqc kouv aqv. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux ndongc haaix lauh? Ninh mbuo yaac siou jienv mienh nyei dorngx dauh ga'naaiv camv nyei. Qiemx zaeqv wuov deix maiv zeiz oix liemh zeih jiez daaih fai? Bun meih sin zinx wuov deix yaac maiv zeiz oix liemh zeih nyie fai? Meih ziouc zuqc ninh mbuo luv aqv. Weic zuqc meih luv camv norm guoqv nyei mienh, wuov deix guoqv zengc njiec nyei mienh ziouc oix daaih luv meih, laaix meih daix mienh bun nziaamv liouc cuotv, zoux doqc hoic lungh ndiev. Mietc zingh caux yiem zingh nyei yietc zungv mienh. Weic ganh nyei biauv zornc duqv maiv zingx nyei zinh zoih, weic yiem hlang nyei dorngx zoux ganh nyei laauh, hnamv daaih haih biaux duqv zeqc naanc. Naaiv nyungc mienh oix zuqc kouv aqv. Mv baac meih daav nyei za'eix zoux bun meih nyei biauv zong mienh zuqc nyaiv, weic zuqc meih bun camv-guoqv nyei baeqc fingx zuqc guangc maengc, meih ganh nyei maengc yaac oix zuqc guangc. Njongc nyei la'bieiv zungv oix heuc cuotv gorngv meih. Biauv nyei haengh nyei ndiangx yaac oix dau. Daix mienh bun nziaamv liouc cuotv weic liepc mungv, mungv. Longc zoux zuiz nyei jauv weic liepc zingh. Naaiv nyungc mienh oix zuqc kouv aqv. Maanc guoqv mienh laauh luic zoux nyei se weic bun douz buov. Maanc fingx mienh zoux kouv yaac maiv duqv haaix nyungc. Hnangv naaic se maiv zeiz Nernh Jiex nyei Ziouv zoux fai? Hiuv Ziouv nyei njang-laangc nyei mienh oix yiem bungx laangc, buangv lungh ndiev, oix yiem buangv lungh ndiev hnangv wuom buangv koiv nor. Haaix dauh bun weih gormx nyei mienh hopv diuv, yaac zorpc deix ndie-doqc ziouc nquin mingh weic mangc ninh mbuo laengh gaengv nyei sin, wuov dauh oix zuqc kouv aqv. Meih ganh oix zuqc nyaiv taux ndiev, maiv zeiz duqv njang-laangc. Meih ganh hopv maah! Ziouc lungh lungh laih laih nyei yiem Ziouv nyei mbiaauc jieqv buoz wuov norm zaanv oix guinh taux meih aqv. Meih nyei njang-laangc ziouc zuqc goiv benx nyaiv nyei sic. Meih zoux doqc bun Le^mbaa^norn nyei sic oix winh bun meih. Hieh zoih zuqc mietc yaac oix haeqv meih gamh nziex, laaix meih daix mienh bun nziaamv liouc cuotv, zoux doqc hoic ndau-beih, hoic zingh caux yiem zingh nyei yietc zungv mienh. Miuc-fangx maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Kungx benx mienh diu daaih dox daaih nyei miuc-fangx, zoux gorngv-baeqc nyei waac nyei fin-saeng. Miuc-fangx maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Zoux daaih nyei mienh kungx oc kaux ninh ganh zoux daaih nyei ga'naaiv. Se maiv haih gorngv waac nyei miuc-fangx. Gorngv mbuox longc ndiangx zoux daaih nyei ga'naaiv, Nyie daaih maah! Yaac mbuox maiv haih gorngv waac nyei la'bieiv, Gunv jiez sin daaih maah! Naaiv nyungc mienh oix zuqc kouv aqv. Naaiv nyungc ga'naaiv haih njaaux haaix nyungc fai? Maaih jiem maaih nyaanh buang jienv ga'nyiec, gu'nyuoz yaac maiv maaih yietc deix tauv nyei qiex. 20. Mv baac Ziouv yiem ninh nyei cing-nzengc nyei singx dinc bun lungh ndiev maanc mienh yiem ninh nyei nza'hmien nzieqc nzingx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.